myself Vinay from 2nd year. Today, August 12, World Elephant Day. On this occasion, let us promise to show humanity towards these cute and adorable animals which are a gift from nature to humans. We are responsible for their standing at the point when they can extinct, and we must take the responsibility to save them. Happy World Elephant Day. ഹായ് കൂട്ടുകാരെ, എൻ്റെ പേര് ദേവനന്ദൻ. ഇന്ന് ഞാൻ പറയാൻ പോകുന്നത് ലോക ആനദിനത്തെ കുറിച്ചാണ്. ഇന്ന് ഓഗസ്റ്റ് 12 ലോക ആനദിനം. ആനകളുടെ സംരക്ഷണത്തിനും പഠനത്തിനും വേണ്ടി ആചരിച്ചിരുന്ന ദിനമാണ് ലോക ആനദിനം. 2011 ഓഗസ്റ്റ് 12 ലോക ആനദിനം ആചരിച്ചു തുടങ്ങിയത്. ഏഷ്യൻ ആഫ്രിക്കൻ ആനകളുടെ ദുരവസ്ഥ ശ്രദ്ധപ്പെടുത്തുക, നാട്ടാനകളുടെയും കാട്ടാനകളുടെയും നിരച്ച പരിചരണത്തിനും പരിപാലനത്തിനും വേണ്ടി ഗുണകരമായ പരിഹാരങ്ങൾ കണ്ടെത്തുക എന്നിവയാണ് ഈ ദിനം കൊണ്ട് ലക്ഷ്യമിടുന്നത്. വരും തലമുറയ്ക്ക് ആനൊരു ചിത്രമോ നിരത്തിലൂടെ നീങ്ങുന്ന KSRTC ബസ്സോ ആയി മാറുന്ന കാലം വിദൂരമല്ല. ഈ ആനദിനത്തിൽ നമ്മുടെ ഗജന്മീരന്മാരെ സംരക്ഷിക്കാനും പരിപാലിക്കാനും നമുക്ക് തയ്യാറെടുക്കാം. On this World Elephant Day, let us promise to show humanity towards these cute animals and work hard so that we don't become the reason for their extinction. Happy Elephant Day. My name is Riya. I am from 7B. The motive for celebrating World Elephants Day 2021. On August 12, World Elephants Day asks you to help conserve and protect elephants from the numerous threats they face. Elephants are one of the most intelligent animals in the world. The motive behind the World Elephants Day celebration is to encourage various organizations around the world. It is our mission to protect elephants and make elephant sanctuary. Protecting elephants around the world will help in maintaining balance in our ecosystem. It is up to us to save elephants from the extinction by educating people. So you can help elephants in the world by not using ivory made products. Thank you. ഹായ് കൂട്ടുകാരെ, എൻ്റെ പേര് കനിഹ. ഞാൻ ഫസ്റ്റ് സിയിലാണ് പഠിക്കുന്നത്. നമുക്കൊരു കൊമ്പനാന പാട്ട് കേട്ടാലോ? കൊമ്പനാന കുട്ടപ്പ, കൊമ്പ് കുലിക്കണ കുട്ടപ്പ, ആ ആനക്കാരൻ വീരപ്പന്റെ കൂടെ നടക്കണ കുഞ്ഞപ്പ, ആ ആനക്കാരൻ വീരപ്പന്റെ കൂടെ നടക്കണ കുഞ്ഞപ്പ. ഡും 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 ഡും. കൊമ്പനാന കുട്ടപ്പ, കൊമ്പ് കുലിക്കണ കുട്ടപ്പ, ആ ആനക്കാരൻ വീരപ്പന്റെ കൂടെ നടക്കണ കുഞ്ഞപ്പ, ആ ആനക്കാരൻ വീരപ്പന്റെ കൂടെ നടക്കണ കുഞ്ഞപ്പ. ഡും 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 ഡും. കൊമ്പ് കുലുക്കി പയ്യെ പയ്യെ മുമ്പിൽ വരുന്നൊരു നേരത്ത് ഞാലിപ്പൂവൻ വാഴപ്പഴവും പോലെ കളിയും നൽകാൻ ഞാൻ. ഡും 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 ഡും. കൊമ്പനാന കുട്ടപ്പ, കൊമ്പ് കുലിക്കണ കുട്ടപ്പ, ആ ആനക്കാരൻ വീരപ്പന്റെ കൂടെ നടക്കണ കുഞ്ഞപ്പ, ആ ആനക്കാരൻ വീരപ്പന്റെ കൂടെ നടക്കണ കുഞ്ഞപ്പ. ഡും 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 ഡും. താങ്ക് യു. Good morning all. Today order 12.
World Elephant Day. Killing elephant is a crime. We should protect elephants. Thank you. Good morning everyone, myself Jeevan of class 2nd C. World Elephant Day is celebrated on 12th August every year. In this day, I would like to share some interesting facts about elephants. An elephant can smell water from 12 miles away. Elephant can get sunburn, so they protect themselves with sand. African elephants have the best sense of smell in the animal kingdom. Elephants are scared of bees. Elephant can hear one another's drumming calls up to 5 miles per 8 kilometers away. African elephant can distinguish human languages, genders and age. Elephant normally only sleep 2 or 3 hours each day. An adult elephant requires up to 300 kilograms of food and 160 liters water per day. Elephants are pregnant for 2 years. Thank you. Have a great day. കൂട്ടാനെ ഞാൻ സുഷിത്തി. എൻ്റെ പെട്ടെന്ന് എല്ലാവർക്കും അറിയാമല്ലോ, ഇന്ന് ഓഗസ്റ്റ് 12 വേൾഡ് എലിഫന്റ് ഡേ. ഇന്ന് ആനകളെ ഓർക്കാൻ, ആനകളെ സംരക്ഷിക്കാനുള്ള ദിവസമാണ് ഇന്ന്. 2012 ഓഗസ്റ്റ് 12 ഇത് ആരംഭിച്ചത്. കൂട്ടുകാർക്ക് എല്ലാവർക്കും അറിയാലോ, കരയിലെ ഏറ്റവും വലിയ ജീവി ആനയാണെന്ന്. ലോകത്ത് 3 തരം ആനകളുണ്ട്. 2 ആഫ്രിക്കനെയും 1 ഏഷ്യൻ ആനയും. ഏഷ്യൻ ആനയെ പോലെ 4 തരം ആനകളുണ്ട്. സുമാത്രൻ ആന, ഓളിയോപിക്നിക് ആന, ഇന്ത്യൻ ആന, ശ്രീലങ്കൻ ആന. ഇത്ര ആനകളാണ് ലോകത്തുള്ളത്. ആനയുടെ കൊമ്പിന് വേണ്ടി മനുഷ്യരുടെ അത്യാഗ്രഹം മൂലം ആനയുടെ വംശനാശത്തിന് അതുതന്നെ അപകടമാണ്. നിങ്ങൾക്ക് എല്ലാവർക്കും അറിയില്ലേ, 3 മാസങ്ങൾക്ക് മുമ്പ് കൈതച്ചക്കയില് പടക്കം വെച്ച ആനയെ കൊന്നത് നിങ്ങൾ പത്രത്തിൽ വായിച്ചിട്ടുണ്ടാവും അല്ലേ? അതുകൊണ്ട് നമുക്ക് ഇനി തൊട്ട് ആനകളെ സംരക്ഷിക്കാം, ആനകളെ ഓർക്കാം. എൻ്റെ പ്രതിജ്ഞ കഴിഞ്ഞു. താങ്ക് യു. Good morning to all. I am Muhammad Rayhan. Today is August 12th, World Elephant Day. Protect and save elephant. Thank you. Environment to one and all. I am Shivani Sunil from 2nd D. Today I am going to tell about our elephant. The elephant is the largest land animal. It is a wide animal. It has large body. Elephant has long trunk. It breathes through its trunk. It has 2 ivory tusks. It has 2 big ears like fan. Elephant eats grass, green leaves, fruit, sugarcane, etc. Elephant live in herds. It carries heavy loads. Elephant is very intelligent animal. It is very useful to mankind. Thank you. Good morning. I am Prarthana Biju. Today is World Elephant Day. The elephant can survive only if forest can survive. So, save forest, save elephants. Thank you. നമസ്കാരം, ഞാൻ അശ്വിൻ. ഇന്നത്തെ ദിവസത്തിന്റെ പ്രത്യേകത എന്താണെന്നറിയാവോ കൂട്ടുകാരെ? ഇന്ന് ഓഗസ്റ്റ് 12 ലോക ആന ദിനം. ലോകത്ത് ഇന്ന് 3 തരം ആനകളാണ് ഉള്ളത്. ഏഷ്യൻ ആനയും 2 തരം ആഫ്രിക്കൻ ആനയും. ലോകത്തിലെ ഏറ്റവും വലിയ ആനകൾ ആഫ്രിക്കൻ സാവന്യ ആനകളും. ഏറ്റവും വലിപ്പം കുറഞ്ഞ ആനകൾ ഏഷ്യൻ ആനകളിൽപ്പെട്ട സുമാത്രൻ
The goal of this day is to raise public awareness conservation of elephants. The first Elephant Day is celebrated on 2012. The elephants are the world's largest land animal. The elephants never forget. An elephants live on average 50 to 17 years in wild. Elephants communicate through vibration. Save elephants and save our ecosystem. Thank you. Today is World Elephant Day. Nature has gifted us with elephants, and it is our duty to save elephants, to save our Mother Earth. Wake up! It's time to save the cutest animal we all love. Thank you. എന്റെ എല്ലാ അധ്യാപകർക്കും കൂട്ടുകാർക്കും നമസ്കാരം. ഞാൻ ശിവഭദ്രാത്യൂസ്. ഇന്ന് ഓഗസ്റ്റ് 12 ലോക ആന ദിനം. ഉത്സവങ്ങൾക്കും മത്സരങ്ങൾക്കും അധ്വാനത്തിനും ആനകളെ ധാരാളം ഉപയോഗിക്കുന്ന കേരളക്കരയ്ക്ക് ഈ ദിവസം പ്രധാനപ്പെട്ടതാണ്. നമ്മുടെ നാട്ടിൽ ട്രെയിൻ തട്ടിയും കൃഷിയിടങ്ങൾക്ക് ചുറ്റുമുള്ള വൈദ്യുത കമ്പിയിൽ നിന്ന് ഷോക്കേറ്റ് മരണമടയുന്ന കാട്ടാനകൾ ഒട്ടേറെയാണ്. ഈയിടെ ഗർഭിണിയായ കാട്ടാനയ്ക്ക് കൈത ചട്ടിയിൽ പടക്കം വെച്ച് നൽകി ചരിഞ്ഞ സംഭവം ഏതൊരു മൃഗസ്നേഹിയുടെ മനസ്സിൽ മായാത്ത നൊമ്പരമാണ്. ആഘോഷങ്ങൾക്ക് മാറ്റിക്കൂട്ടാനും കൗതുകത്തിനായി കൊമ്പും നഖവും വാൽരോമങ്ങളും കൊയ്തെടുക്കാൻ കരിവീരനെ ഉപയോഗിക്കുമ്പോൾ ഒന്നോർക്കണം, അതും ഒരു ജീവിയാണ്. മനുഷ്യനെ പോലെ ഈ ഭൂമിയുടെ അവകാശികൾ. അതുകൊണ്ട് തന്നെ നമ്മൾ ഈ ആനദിനത്തിൽ ആനകളെ സഹായിക്കാൻ ഈ ലോകത്തെ മുഴുവൻ ഒരുമിപ്പിക്കാം. നന്ദി.